Halo sobat, apa kabar semuanya? Semoga selalu diberikan kesehatan, kenikmatan, serta kebahagiaan dan dimurahkan rizkinya, amin amin ya robbal alamin. Jangan lupa tetap semangat. Jumpa lagi bersama saya di channel Ombot. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan aktifkan notifikasinya, lalu share, like, dan komen. Cerita rakyat Nusantara. Asal mula Telaga Biru. Di belahan bumi Halmahera Utara, tepatnya di wilayah Galela Dusun Lisawa, di tengah ketenangan hidup dan jumlah penduduk yang masih jarang, hanya terdiri dari beberapa rumah atau dadaru, penduduk Lisawa tersentak gempar dengan ditemukannya air yang tiba-tiba keluar dari antara bebatuan hasil pembekuan lahar panas. Air yang tergenang itu kemudian membentuk sebuah telaga. Airnya bening kebiruan dan berada di bawah rimbunnya pohon beringin. Kejadian ini membuat bingung penduduk. Mereka bertanya-tanya dari manakah asal air itu. Apakah ini berkat ataukah pertanda bahwa sesuatu yang buruk akan terjadi? Apa gerangan yang membuat fenomena ini terjadi? Berita tentang terbentuknya telaga pun tersiar dengan cepat. Apalagi di daerah itu tergolong sulit air. Berbagai cara dilakukan untuk mengungkap rasa penasaran penduduk. Upacara adat digelar untuk menguak misteri timbulnya telaga kecil itu. Penelusuran lewat ritual adat berupa pemanggilan terhadap roh-roh leluhur sampai kepada penyembahan Jogi Kimoy atau Jo Maduhutu, Allah yang Esa atau Allah Sang Pencipta, pun dilakukan. Acara ritual adat menghasilkan jawaban, timbul dari sininga irogi dei tepi sidago kongo dalulu dei uhi imadadi ake majobubu. Timbul dari akibat patah hati yang remuk redam, meneteskan air mata, mengalir dan mengalir menjadi sumber mata air. Dolo-dolo, kentongan pun dibunyikan sebagai isyarat agar semua penduduk dusun Lisawa berkumpul. Mereka bergegas untuk datang dan mendengarkan hasil temuan yang akan disampaikan oleh sang tetua adat. Suasana pun berubah menjadi hening. Hanya bunyi desiran angin dan desahan nafas penduduk yang terdengar. Tetua adat dengan penuh wibawa bertanya, "Di antara kalian siapa yang tidak hadir namun juga tidak berada di rumah?" Para penduduk mulai saling memandang. Masing-masing sibuk menghitung jumlah anggota keluarganya. Dari jumlah yang tidak banyak itu mudah diketahui bahwa ada dua keluarga yang kehilangan anggotanya. Karena enggan menyebutkan nama kedua anak itu, mereka hanya menyapa dengan panggilan umum orang Galela yakni Majo Jaru, Nona, dan Magohiduuru, Nyong. Sepintas kemudian, mereka bercerita perihal kedua anak itu. Majo Jaru sudah 2 hari pergi dari rumah dan belum juga pulang. Sanak saudara dan sahabat sudah dihubungi namun belum juga ada kabar beritanya. Dapat dikatakan bahwa kepergian Majo Jaru masih misteri. Kabar dari orang tua Magohiduuru mengatakan bahwa anak mereka sudah 6 bulan pergi merantau ke negeri orang namun belum juga ada berita kapan akan kembali. Majo Jaru dan Magohiduuru adalah sepasang kekasih. Di saat Magohiduuru pamit untuk pergi merantau, keduanya sudah berjanji untuk tetap sehidup semati. Sejatinya, walau musim berganti, bulan dan tahun berlalu tapi hubungan dan cinta kasih mereka akan sekali untuk selamanya. Jika tidak lebih baik mati daripada hidup menanggung dusta. 6 bulan sejak kepergian Magohiduuru,
Majo Jaru tetap setia menanti. Namun, badai rupanya menghempaskan bahtera cinta yang tengah berlabuh di pantai yang tak bertepi itu. Kabar tentang Magohiduwuru akhirnya terdengar di dusun Lisawa. Bagaikan tersambar petir di siang bolong, Majo Jaru terhempas dan jatuh terjerembab. Dirinya seolah tak percaya ketika mendengar bahwa Magohiduwuru Sobalaeng Deng Nona Laeng. Janji untuk sehidup semati seolah menjadi bumerang kematian. Dalam keadaan yang sangat tidak bergairah, Majo Jaru mencoba mencari tempat berteduh sembari menenangkan hatinya. Ia pun duduk berteduh di bawah pohon beringin sambil meratapi kisah cintanya. Air mata yang tak terbendung bagaikan tanggul dan bendungan yang terlepas. Airnya terus mengalir hingga menguap, tergenang dan menenggelamkan bebatuan tajam yang ada di bawah pohon beringin itu. Majo Jaru akhirnya tenggelam oleh air matanya sendiri. Telaga kecil pun terbentuk. Airnya sebening air mata dan warnanya sebiru pupil mata Nona Endo Lisawa. Penduduk dusun Lisawa pun berkabung. Mereka berjanji akan menjaga dan memelihara telaga yang mereka namakan Telaga Biru.